Amcaoğlu yan yana. Kardeşim maç hakkında düşüncen. Abi inşallah kazanan taraf biz oluruz. Kazanan taraf inşallah biz oluruz abi. Göztepe'ye de başarılar dileriz. Onlar da bizim kardeşimiz. Canımız, ciğerimiz. Bursa'da maç. Çok güzel bir yere vermişler maçı. 3 Anadolu kulübü, 3 can ciğer takım, dost takımlar. Kazanan taraf inşallah biz oluruz abi. Gençlik Ligi'nde yine daha önce final oynadığımız gibi inşallah biz oynarız yani finali. Bu sefer kupayı da biz getiririz İnşallah yani inşallah. Bakalım senin düşünceni alabilir miyiz? İki kardeş takım Bursa'ya gelmiş. İkisini de destekleriz. Bizim için ikisi de çok farklı yerlerde. İki camia da çok büyük camia. Bursaspor'la birleşince bu üç büyük camia Anadolu'da önde gelenlerden, İstanbul'a karşı çıkanlardan. İki tarafı da destekliyoruz. Seneye inşallah beraber miyiz? Beraberiz, hep beraberiz. İnşallah. Takım aynı ligde. Anadolu. 3 senedir zaten abi ben Trabzonsporluyum. Formamı, atkımı görüyorsunuz. 3 senedir Bursaspor Paso Ligim var. Tribündeyim. Aynen, hep İnşallah beraber bu gidiyoruz. gelecek sene Trabzonspor formamla da geleceğim tribüne. Hadi bakalım. Forza Anadolu. Forza Anadolu. Helal olsun. Teşekkürler. Sağ ol.